Бу спортзалга оттон биһи Хаачыйа олохтоохторо туох манна Хаачыйа олохтоохторо эр дьоннор хэттеттэн оҕолорго да бииргэ түмсүүлээх оҕус буоллун диэннэр оҕолорго да бииргэ бэйэлэри аттыларыгар дьаһайдьан дьарыктыыллар. Үчүгэй бааты барыта ааһар. Бу хапсаҕайы анаан туохха диэн бэлэмнии сылдьабыт. Спартакиада буолуохтаах манна. Уонна бэлэмнии сылдьабыт. Бу Усьяна улууһун иһинэн нэһилиэктэр иһиттэринэн буолуохтаах оскуолаларга. С пятого по восьмой бу эр дьоннор буоллаҕына уонна бу туох самый главный күрэхтэһиитин эмиэ мужской переходящий кубок оҥорор сылдьабыт бу баскыһынньа буолан ааһыахтаах. Ол онно бу бэлэмнэнэбит эр дьоннор уонна оҕолор хамаандаларын личнэй хамаандаларын эмиэ Василий Васильевич Готовцев диэн эмиэ физруктара бар манна оскуолаҕа. Ол кинини кытары тэҥҥэ биһи оскуола оҕолорун уонна бу улахан эр дьоннору бэлэмнии сылдьабыт. Так, оҕолору кытары бу маннык свободнай бириэмэлэрин туһалаахтык атаардыннар диэн ол ситиһии таҕыстын диэн хайыы дьарыктыһатыбыт биһиэхэ. Спорт спордунан спорду пропагандалаан диэбит курдук. Ото үксүн манна ыччат дьон тугунан ханнык көрүҥүнэн дьарыктаналлар? Үксүтүн дьон элбэх араас көрүҥүн барытын дьарыктаналлар. Ким мастыыр мас, мас тардыһабыт, холобура, волейболлубут. Үксүтүн волейбол, баскетбол уонна туох, футбол в основном буолар. Оннааҕытын бу Алексей Ноговицын диэн киһи бэйэтэ эмиэ тимиринэн дьарыктанар киһи. Хачайданар хайыыр ол киһи бэйэтэ уонна оҕолоро эмиэ сүүмэрдээн дьарыктыыр сүөбээтик аллара тренажерныйга, то есть тимиргэ эти үлэлииллэр. Вот, мин балаҕанантан бу хапсаҕайы мастар тиһини волейболга уонна туохха хайыыбын, чочуйабын футболга. Бэйэм эмиэ футболгаттан хин үчүгүйбүн диэхэ ол курдук. Ата бу бириэмэтэ эр дьоҥҥо диэн уонна кэрэ аҥардарга диэн тус-туспа. Эр дьоҥҥо буоллаҕына туох понедельник, среда, пятница буолар. Сэттэ чаастан 9 чааска да буолар. В основном оҕолорго 9 чааска дылы, онтон эр дьоннор, улахан дьоннор буоллаҕына 10 чааска дылы сылдьыахтарын сөп диэн көҥүллэнэр диэн сөп. Баҕалаах киһи холобура именно сэттэ чааска диэн буолбатах. Баҕалаах киһи холобура любой бириэмэҕэ директоры кытары кэпсэтэн, бу тренердэргэ кэпсэтэн баҕалаах киһи кэлэн бэйэтэ дьарыктаныан сөп. Мин биир ол зал аана аһаҕас, бары киһиэхэ холо баҕалаах киһиэхэ аһаҕас дьаһаныбыт. Онтон бу залгытыгар абонентскай плата иҥэн бар. А, ол самый главный сүрүн вопрос диэххэ сөп дуо? Слава богу, у нас бюджетная основа биһиэнэ барыта. Холобура, ким даҕаны манна харчы төлөөбөт, хайаабат, биһиэхэ барыта бу зал аана бу инструменнар, инвентардар барыта бор-босхо холобура баҕалаах киһи бэйэҥ кэлэн дьарыктан диэбит курдук. Николай Петрович, бу футболтан Бүлүү диэн эбит, ону бэйэҥ хаттаһын дьаҕын. Мин бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бүлүү Тыымпы нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Манна Хаһачыйаҕа Усуйаана улууһугар туох күтүөтүнэн кэлбитим. Үөрэхпин бүтэрэн, хайаан манна үчүгэй күтүөттэн олохсуйан олоробун диэххэ сөп. Олохсуйан эрэбин хаҥа хаҕалаатым диэххэ сөп. Оттон так үчүгэй. Бары дьон-сэргэ барыта үчүгэй, тапсабын диэххэ наада дуо? Үчүгэй. Манна күтүөттээн олоробун диэн.